Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 29 tarík Jun 2025, roibaror hóbor. ARC News hóboror surhi. ARSA-r hámla, Mog bagir moot. Polowar decóitta ókkol training loibolla zar Mog bagir hátot. Rohingyar fuaindóre barazuri hátiyar dórai larái gorár military council-e. Israelor torfóttun din din hámla gorát asé Folostinor Gaza. Hóboror tofsil. Rohingyar azadilla, Rohingyar hókolla ham gorí aiyédde ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA Al Yakinor torfóttun din din ehónor thaimor mazé Arakan raijjor mazé Mog bagi loiyóre hámla ókkol gorí aiyédde yiánoré ARSA-r commander in chief Ustad Halekor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Junor 27 tarík binná 9 baijjé dé thaimor mazé Arakanor Mondur uttore asé dé Fausi Fara hoóde yiánor mazé ARSA-r torfóttun Mog bagir uore hámla ókkol gorí aiccé dé íbar mazé Mog bagir sáidottun 14 zonor uore moot óiyoré 26 zon foijjonto gáil óiye dé yiánoré ARSA-r torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Arakan raijjor mazé ARSA-ye zetodin foijjonto nizor hók nofa, nizor koumor azadi nofa, etodin foijjonto larái gorát tákibo dé yiánoré yó ARSA-r torfóttun elan gorí aiyédde yó asé. Nizor hókolla buliyóre fottí uggúa dhái ettefak óiyoré Arakan raijjot góli ham gorónnan becá zoruri óiyoré yó ARSA-r torfóttuno elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Rohingya TV News Report. Bormar decór Chin Bainir Polowa cóororé Mog bagir torfóttun kobza gorí baade ehónor thaimor mazé Mog bagir andáre ham goríbolla buliyóre dó training loibolla buliyóre Polowar decóitta maiyafuain morotfuain ókkole ehónor thaimor mazé Mog bagir hañsé zadde yiánoré Polowattun elan gorí aiccé dé yiánor dó zetará training cíkibolla zar taráre decóitta maincé estakbal goríyoré cántir torof loi foóñsai dedde yiánoré yó Uila Pelewa hoiyóre zennúa channel asé ibár torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Polowaré yó Mog bagiye kobza gorí loi faijjé dé yiánolla buliyóre Mog bagir hókumot gorí aiyédde yó asé. Yián óiye dé Uila Polowa report. Arakan raijjot asé dé Rohingya musolmanor fuain ókkoloré military torfóttun dhál hísafe estemal goríbolla barazuri hátiyar dórai Mog bagi loi larái goríbolla kucíc gorér hoiyóre Western Newsottun lekíyoré aiccé dé yó asé. Arakanor Aikkaf cóorot dó Cóupiu cóorot asé dé Rohingya musolmanor fuain ókkoloré dhál hísafe estemal goríbolla military council-e becá bicí dakaiyóre Rohingyaré hátiyar dórat der hoiyóre yó U Mo Mong Chin hoóde ibár torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Rohingyar fuainde góilto nosailé yó barazuri dakaiyóre Rohingyaré becá ocánti ókkol di hátiyar dórat de hoiyóre yó U Mo Mong Chin torfóttuno elan gorí aiccé dé yiánor dó ehónor thaimor mazé Arakanor Rohingyar uore din din military torfóttun becá perecani ókkol diyóre aiyédde yiánoré yó elan gorí aiccé dé yiánor dó military hamor mazé nogóle dóile barazuri zulum ókkol gorí becá bicí perecani ókkol diyóre aiyédde yiánoré yó elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Western News Report. Folostinor Gazar mazé Israelor torfóttun din din ódode noya torika loiyóre hámla ókkol gorí aiyédde yiánoré Folostinor hóboror mazé lekí aiyédde yó asé. Israeloré dec duniyair torfóttun mana goríle yó Israele honó hotáre nofúniyóre ódode Gazar mazé hámla ókkol gorí aiyédde ibár mazé becá bicí Folostinor manúic ókkol cóhid ói zargói dé yó asé. 28 tarík Jun 2025-or hálotor mazé yó Israelor torfóttun hámla goijjé dé ibár mazé Folostinor manúic ókkol cóhid óiye dé yiánor dó Amerikar torfóttun cántir torof loi mamalaré hól gorí di zaibou hoilé yó ar dhákottun modot goríyoré Folostinot mara bad de yián dahá zar hoiyóre dec duniyar musolmanor báfa sinta gorí ókkolor torfóttun elan gorí aiyédde yó asé. Ehónor thaimor mazé Iranor torfóttun ar matta yó abas tulí aiccé dé, zoldittú zoldi Folostinor larairé bondó gorí do. Ar no goródde óile Irane ar motte yó larái goríballa buliyóre ham toiyari gorí zaibou en hoiyóre yó Iranor kissú zimmadar ókkolor torfóttun elan gorí aiccé dé yían uddú dec duniyar mazé ettór ekkán larái soledde, Amerika, British, Frans no mati sai táikke dé yíanolla buliyóre becá bicí guccá lager en hoiyóre Iranor torfóttun becá bicí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Folostinor musolman ókkol becá bicí perecanit asé dé yían uddú din din rifujir sámna gorí aá foredde yíanoré yó Folostinor musolman ókkolor torfóttun elan gorí aiccé dé yían uddú Israele zedún maribóu maroggói, honódino nizor wotónottún neli no zaiyúm hoiyóre yó Folostinor Gazar maincé sáf sáf gorí elan goríyóre aiccé. Yían óiye dé Folostin report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.